Эҥсиэлибит өйө хочотун дьоно-сэргэтэ. Музыкальнай драма Олоҥхо Туйаарыма Куо Платон Алексеевич Ойуунускай 1930 сыллаахха кэргэнигэр анаабыт айымньыта өрөспүүбүлүкэҕэ ханна да турбатах испэктээкил. Олунньу ый 10-11 күннэригэр Наммыт улууһугар Максим Кирович Аммосов аатынан култуура уонна духуобунай сайдыы дыбарыаһыгар буолар. Бу туһунан Туйаарыма Куо проект автора Сергей Зверев аатынан үҥкүү театрын сүрүн дирижера, Россия култууратын үтүөлээх үлэһитэ уонна Саха сирин искусствотын үтүөлээх деятелэ Петров Николай Павлович санаатын, ыҥырыытын истиэххэйиҥ. Бу Нам сиригэр улахан событие буолаары турар, улахан премьера. Ол курдук Былатын Ойуунскай 30 сыллаахха оһоруллубут Туйаарыма Куо олоҥхо драматын бу Нам олохтоохторугар, дьонугар-сэргэтигэр таһаарары бэлэмнэнэ сылдьабыт. Платон Алексеевич Ойуунскай Максим Кирович Аммосов соратнига буолар, республиканы тэрийбит дьоннор диэн санааттан уонна биир өттүнэн бу музыкальный драма музыкатын Намтан төрүттээх Василий Алексеевич Зарянов хоруйбута. Нам сирэ икки композитордаах. Захар Винокуров уонна бу Василий Зырянов. Василий Зырянов туһунан кылгас эттэхпинэ, кини саха искусствотыгар, саха профессиональнай музыкатыгар кылаада эмиэ улахан. Ол курдук, холобур, дьон-сэргэ улаханнык билбэт, бу Сергей Афанасьевич Зверев-Кыыл Уола үҥкүүлэрин барытын ноталаабыт киһи буолар. Кинини кытта бииргэ Сунтаарга баран үлэлии сылдьан, кылгас бириэмэҕэ баран үлэлии сылдьыбыта. Онно сылдьан бу Сергей Зверев үҥкүүтүн барытын ноталаан бу биһиэхэ саха культуратыгар, саха омук дьонноругар хаалларбыт киһинэн ааҕыллар. Вот. Онон буллаана бу муз-драманы кини 2006 сыллаахха суруйбута. Только буллаана улаханнык премьера турбатаҕа. Биирдэ Ойуунскай атынан Саха театрыгар тура сылдьыбыта, драм-спектакль быһыытынан. Вот, онон буллаҕынаттан Василий Алексеевич Зырянов мин учууталым, убайым буолар, учууталым буолар. Онон бу аҕыйах сыллааҕыта юбилейын атаарбыппыт. Кини Россия композитордарын союһун чилиэнэ. Вот, уонна Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ. Билэрбит курдук элбэх ырыалардаах, репертуара киэҥ, хордарга да хоруйар, опернай театрга хоруйбута, элбэх ораториялары, вокальнай айымньылары. Уоннаттан бу биир сүрүн айымньыта диэн бу Туйаара Макуо музыкальнай драмата буолар. Дьэ биһи манна таххаммыт Бу Нам улуһун главата Юрий Иннокентьевич Слепцов биһиэхэ биһиэхэ илиитин уунан поддержкалаан бу спектакль таххыахтаах. Биир өҥөтө диэн тугу бу спектакльга Биһи Нам эһиги саамай чаҕылхай талааннара, эдэр ыччаттара, самодеятельнай артыыстар, үҥкүү ансаамбыллара, араас хордар кытталлар. Бу ааскыттан биһи үлэлэһэммит, кастинг ыытаммыт, дьэ бу сайыны быһа үлэлээн, күһүнү быһа үлэлээммит бу спектакльбыт буолаары турар. Бу спектакль тыыннаах доҕуһуолунан барыаҕа. Манна доҕуһуоллуоҕа икки оркестр. Вот Захар Винокуров аатынан Нам музыкальнай школатын оркестра уонна бу Сергей Зверев Кыыл Уола үҥкүү театрын саха оркестра кыттыылаах. То есть аҥардас оркестрбыт биэһинчэ киһилээх музыкант кэлэн тыыннаахтыы доҕуһуллуоҕа. Постановочнай группа туһунан эттэххэ, оттон бу спектакль сүрүн режиссера Саха сиригэр биллэр алгысчыппыт Афанасий Семенович Федоров буолар. Уонна иккис режиссерынан бу Опера театр режиссера Прокопий Дмитриевич Неустроев. Сүрүн художникпыт эмиэ Намтан төрүттээх Николай Николаевич Попов, вот, Россия уонна Саха сирин искусствотын үтүөлээх деятеля, Ньүччү театрын главный художнига. Костюмдер уонна иккис художнигынан Марьяна Конечникова буолар. Үҥкүүнү, үҥкүүлэри, хамсаныылары хореограф, балетмейстер Мария Васильевна Саидакулова буолар. Иннигэнэн бу постановочный группа механыхпар үлэтин толору турар үчүгэй. Уоннаттан биһи уонна бу Нам сиригэр кэлэммит, особенно бу быйыл Саҥа дьыл иннинэ дьэ Саха сиригэр биир суох аарма дьиэ тутулунна, культура дыбарыаһа. Вот, онон бу дворецка саҥалыы улахан спектакль тахыахтаах диэн. Ону сенин Нам сирэ культурата сайдарын туһугар диэммит биһи сыаллааммыт бу спектаклы көрдөрүөхтээхпит. Туйаарыма Куо спектакль бу премьералара олунньу онус уонна 11 күнүгэр буолар. Онон күндү олохтоохтор эһитини барыгытын ыҥырабын. Баһаалыста кэлэҥҥит спектаклы көрөргүтүгэр.